ông quý chủ. Ông chúng mình báo cáo tổng kết đại ca tế thị sản mạc ca hay mình bắt đầu việc ca chuẩn tự phía ký ông chúng mình xong chuẩn chuẩn nằm năng đọc phía ký này đường khá đấy nâng thả tiện lại chuẩn dịp thá xã xây đề mình hạt dân niêm phí thị thịt bởi dù bổng buồn rồi học bổng buồn rồi xài dự bổng mùi đây ông chúng mình đã bàn cầm nọt ca được phía sản mạc ca thả sát đập sắc khai cam rồi quát nam rồi bọn sát tuộc vì bật tế hạ lầm móng នៅរុស្ស៊ីលថ្ងៃទី10ខែមករាឆ្នាំ2017នោះរហូតដល់ពេលនេះគឺយើងដឹងកំណត់ថាមិនអាចប្រព្រឹត្តទៅបានទេហើយព័ត៌មានផ្សេងទៀតពីករណីសាក់សៃពីទិធិរបស់យូរ9ដោយសារ6នេះអង្គជំរះនឹងជម្រាបជូនដំណឹងជាទៅភាគីជាបន្តបន្តក្នុងពេលឆាប់ៗខាងមុខនេះ ពិនិត្យមើលឯកសារដែលបានកត់ត្រាបញ្ជីអ្នកទោសចូលចេញចូលនៅមន្ទីរស-21សិភៅពណ៌ទឹកក្រូចរួចហើយឬនៅសូមជម្រាបលោកប្រធាននាងខ្ញុំបានពិនិត្យមើលហើយរួចហើយនាងខ្ញុំបានទទួលឯកសារនេះជា ហាត់ជាសកុបហាត់កូពីមកពីមន្ត្រីច្បាប់មុននៅខែធ្នូដែលនាងខ្ញុំមិនបានមើលជាច្បាប់ដើមទេប៉ុន្តែពេលកន្លងពេលមកសម្រាប់នេះនាងខ្ញុំបានទៅពិនិត្យរួចរាល់ហើយអរគុណអធិជនលោកស្រីមេធាវីអង្គតាគីសេ Je suis désolée de vous interrompre, Monsieur le Président, mais en français, ni en français ni en anglais, je crois que nous avons compris exactement ce qui a été dit au sujet du témoin qui était prévu à partir de demain. Est-ce que c'est possible d'avoir la précision de... Enfin, on n'a pas compris si vous ne venez pas du tout, si vous venez éventuellement plus tard, c'est pas clair. បាទថ្ងៃស្អែកដែលកាលវិភាគសម្រាប់ស្ដាប់គាត់នៅថ្ងៃស្អែកហ្នឹងມັນអាចធ្វើទៅបានទេខ្ញុំពោះព័ត៌មានផ្សេងទៀតពីគាត់ហ្នឹងអង្គជំនះនឹងជម្រាបជូនភាគីដែលជាក្រោយដែលសារមូលហេតុរហូតដល់ពេលនេះយើងបានទទួលព័ត៌មានតិចតួចហើយកំពុងតែដំណើរការប្រត្រៃតេតតងគ្នាឲ្យប្រកាសថាតើមានលទ្ធភាពអាចស្ដាប់ទៅខ្ញុំមកគាត់បានឬក៏អត់វាអត់ទាន់ច្បាស់អញ្ចឹងហើយយើងផ្ដល់ព័ត៌មានប៉ុណ្ណឹងហើយនឹងប្រ
ันได้ล่อให้บ้านบ้านกรุบบ้านประดาประดาปีน้าอังยมเรศทางสำราญทายังไม่นุอังยมเรศทางยมเรียบยุนเพื่อกี้จีบประตอประตออาจจะน้องไปมาบ้านดีวิอัตตอนพิบาร์ได้เลยท่าท่าสนับหรือก็เหมือนสนับไปบัวไปฮะทัดนองนาคากับปงแต่ทเวก้าตมเนตตมน้องจีมวยกอดให้ลัดพอลนี่ยังปรังไพรทเวออกไปลัดเพียบให้มันได้ลัดพอลไปมันบ้านโดยเอาไว้ได้ยังบ้านกึศดูดีบัดนี้ตอนนี้เราการจุนเตอร์สะดำนางสะบริญญาทำไมมันต่อการตั้งส่วนบริเดาจะปูสะใสThank you, Mr. Thank you, Mr. President. So, good afternoon, Madam Witness. So, you have stated a number of times this morning that you compiled the list, the OCIJ list of 15,101 S-21 prisoners based primarily on a review of the prisoner entry lists. Are you able to give us a rough approximation of how many or what percentage of the 15,100 prisoners came from S-21 entry lists, and what percentage came from other sources than inmates? ខ្ញុំសូមជម្រាបថាខ្ញុំមិនបានវិភាគទៅលើ
ថាតើឯកសារដែលមានចំនួន 871ឯកសារមកពីប្រមាណ100អ្នកទោះចូលមកពីប្រមាណ100មកពីឯកសារផ្សេងទៀតទេខ្ញុំអត់បានវិភាគទេសូមអភ័យទោស Did you go through and review and put into the spreadsheet all the prisoner entry lists first? Was that the methodology you followed? សម្រាប់វិធីសាស្ត្រដែលនាងខ្ញុំបានធ្វើគឺដំបូងបំផុតគឺនាងខ្ញុំដោតទៅលើបញ្ជីអ្នកទោសចូលនៅឆ្នាំ 75 76 77នាងខ្ញុំជិត 78 ឬក៏ 79គឺនាងខ្ញុំផ្ដោតលើឯកសារទាំងអស់ហ្នឹងបានន័យថាធម្មតាបញ្ជីអ្នកទោសចូលមានចំនួនបញ្ជីអ្នកទោសចូលប្រចាំថ្ងៃប្រចាំខែប្រចាំឆ្នាំអញ្ចឹងមានជាលក្ខណៈបែបហ្នឹងនាងខ្ញុំអាច focus មួយមួយបន្ទាប់មកទៀតបាននាងខ្ញុំរកឯកសារផ្សេងទៀតដែលមាននៅក្នុងក្លឹប
And so my question was, when you finished going through all the entry lists, do you have an estimate of how many prisoners you had? Are you able to tell us where most of the people in the list of 15,000 names you got from the prisoner list? Can you give us your best recollection about that? Can you give us your best recollection about that? ខ្ញុំមិនអាចផ្ដល់ឲ្យបាននេះពួកអីឯកសារយើងពឹងពាក់ទៅលើឯកសារដែលមានហើយនេះខ្ញុំមិនបានវិភាគទៅលើថាប្រមាណភាគរយដែលខ្ញុំចំនួនអ្នកទោសចូលប្រមាណភាគរយដែលយកមកពីខនត្រូលបញ្ជីផ្សេងទៀតក្រៅពីបញ្ជីអ្នកទោសចូលពីព្រោះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់មួយដែរថាធម្មតាបញ្ជីឯកសារអ្នកទោសចូលមានពេលខ្លះមានការខ្វះចន្លោះឯកសារដូច្នេះនេះខ្ញុំពឹងទៅលើឯកសារដែលដំបូងផុតគឺបញ្ជីអ្នកទោសចូល ថ្ងៃទី1ទី2រហូតដល់ថ្ងៃទី30នៃខែបន្តមកទៀតបាននាងខ្ញុំពិនិត្យទៅលើបញ្ជីឯកសារជាប្រចាំខែនៃខែ1បាននេថាខែមករាចឹងមានថ្ងៃទី1រហូតដល់ថ្ងៃ30នឹងមានបញ្ជីប្រចាំខែនៃអ្នកទោសចូលបើសិនជាករណីដែលមិនមាននាងខ្ញុំសូមលើកជាក់ស្ដែងនៅខែមេសាឆ្នាំ1977ពីចន្លោះពីថ្ងៃទី15ដល់ថ្ងៃទី30ខែហ្នឹងគឺអត់មាន បញ្ជីអ្នកទោសចូលទេនាងខ្ញុំប្រើបញ្ជីផ្សេងបានន័យថាបញ្ជីគ្រប់ក្តាប់រួមរបស់អ្នកទោសឬបញ្ជីអីផ្សេងដើម្បីមកជំនួសនៅកន្លែងដែលខ្វះចន្លោះដោយយោងទៅលើឯកសារដើមដែលយើងបានឃើញ Let me try it one more a different way. The information we received in the memorandum from Judge Bolander indicated that you worked on this project for about 24 months. Do you remember How long, how many months you spent going through the prisoner entry lists from the earliest ones to the latest ones? ពីព្រោះឯកសារហ្នឹងវាមានលក្ខណៈច្របល់បានន័យថាមានបញ្ចំនួនអ្នកទោសថ្ងៃដែលអ្នកបញ្ជីអ្នកទោសចូលច្របល់ជាមួយនឹងបញ្ជីក្តាប់រួមរបស់អ្នកទោសហើយនឹងអាចច្របល់ជាមួយនឹងអ្វីផ្សេងទៀតបញ្ជីផ្សេងទៀតក្រៅពីបញ្ជីដែលនាងខ្ញុំរៀបរាប់បានន័យថាមាននៅក្នុងអនុសារណៈហើយអានេះគឺជាអ្វីដែលនាងខ្ញុំបន្សល់នាងខ្ញុំបន្ទាប់មកទៀតនៅឆ្នាំ76នេះនាងខ្ញុំផ្ដោតទៅលើឯកសារដែលមានឆ្នាំ1973បញ្ជីអ្
ប៉ុន្តែជាអកុសលដោយសារ77នៅខែខែមេសាហ្នឹងគឺវាបាត់ចំនួនបញ្ជីអ្នកទោសចោលនៅដូចនាងខ្ញុំជម្រាបមិញហ្នឹងគឺថ្ងៃទី19ដល់ថ្ងៃទី30អញ្ចឹងនាងខ្ញុំត្រូវតែស្រុកឯកសារផ្សេងដើម្បី support ដើម្បីគ្រប់គ្រងទៅលើតើមានអ្នកទោសចោលប៉ិតអត់នៅថ្ងៃហ្នឹងនៅចន្លោះថ្ងៃហ្នឹងព្រោះវាអត់មានចំនួនពេលដែលយើងធ្វើតាមថ្ងៃតែខ្ញុំនាងខ្ញុំបានរកឃើញបញ្ជីក្រាប់អ្នកទោសមានន័យថាមានជាតារាងហើយបញ្ជីក្រាប់អ្នកទោសហ្នឹងបានបង្ហាញថាអ្នកទោសមកពីកន្លែងណាកន្លែងណានៅចូលនៅថ្ងៃហ្នឹងអញ្ចឹងនាងខ្ញុំនឹងស្វែងរកឯកសារផ្សេងទៀតដើម្បីគ្រប់គ្រងតើអាហ្នឹងវាប៉ិតអត់អញ្ចឹងនាងខ្ញុំរកឯកសារដែលបង្ហាញពីបញ្ជីក្រាប់អ្នកទោសហ្នឹងទើបបាននាងខ្ញុំអាចដាក់បានទី1ទី2អឺតើតុងនៅឆ្នាំ78ក៏អញ្ចឹងដែរ78គាត់រៀបរយតាមលំដាប់ម្ដាយបានន័យថាអ្នកដែលធ្វើបញ្ជីហ្នឹងគាត់មានបទពិសោធន៍ក្នុងការធ្វើបញ្ជីអញ្ចឹងឈ្មោះរបស់ពួកគាត់គឺមានច្បាស់លាស់បានន័យថាថ្ងៃខែឆ្នាំបានន័យថាថ្ងៃទី1បញ្ជីអ្នកទោសចូលនិងមានបញ្ជីសរុបប្រចាំខែនិងមានបញ្ជីសរុបប្រចាំឆ្នាំអញ្ចឹងលោកខ្ញុំអាចងាយតែលើកលែងតែឆ្នាំខែធ្នូឆ្នាំ78ដែរមានបញ្ហាចា៎ហើយអញ្ចឹងលោកខ្ញុំគិតថាយោងទៅលើឯកសារដែលមានស្រាប់ទៅបាននាងខ្ញុំអាចនិយាយថាបើឲ្យនាងខ្ញុំកំណត់ថាប្រមាណឆ្នាំប្រមាណខែដែលនាងខ្ញុំបានធ្វើគឺពេលខ្លះយើងមើលឯកសារសិនបន្ទាប់មកទៀតយើងសម្រេចចិត្តថាឯកសារហ្នឹងគឺដំបូងផុតគឺផ្ដោតទៅលើឯកសារអ្នកទោសចូលបន្ទាប់មកទៀតបានយើងរកឯកសារផ្សេងផ្សេងតាមដំដោយអញ្ចឹងឆ្នាំ77 78នាងខ្ញុំចំណាយពេលប្រហែលជាជិតមួយឆ្នាំហើយកន្លះឆ្នាំទៀតគឺ78ចុង78ដើមជួ79ហ្នឹងហើយនឹងស្វែងរកឯកសារនៅទូស្លាយThank you that's very helpful. So welcome. I want to follow upon a couple of documents that were shown to you by Defense Counsel this morning in the questions about whether the documents you reviewed originated from S-21. I'm not sure if you have to find your, but Mr. President, if I can...សរុបមានក្រូណូនោះនៅសល់ដល់អត់ទេប៉ុន្តែខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតពីលោកប្រធានដើម្បីផ្ដល់ឯកសារ E3 9850 គឺជាឯកសារដែលគេចោទសួរទៅលើសស័យនៅពីព្រឹកមិញនេះសូមលោកប្រធានអនុញ្ញាតបាទអរគុណអនុញ្ញាតNow, this was the first document that Nunchay's counsel asked you about, showed you and asked you about this morning, E3-9850, which is a DC CAM document D01167, a list of prisoners who entered on the 16th of January 1977. And I've highlighted on that list the very first column of the prisoner entry list.Did you observe other documents like this, which contained a column identifying the building in which the prisoner had been detained? The first column here appears to indicate the building.គឺថានៅក្នុងតារាងនេះគឺបានរៀបរាប់អំពីគីក៏កន្លែងដែលឃុំអ្នកទោសនោះតើលោកស្រីធ្លាប់ឃើញថាឯកសារដតៃទៀតគេមានសរសេរដូចគ្នាដែលបញ្ជាក់អំពីកន្លែងដែលគេឃុំខ្លួនឯនោះដែរឬទេចាត្រឹមត្រូវហើយលោកប្រធានខ្ញុំធ្លាប់ឃើញហើយឯកសារនេះមានច្រើនទៀតពីព្រោះឯកសារនេះគឺជាបញ្ជីឈ្មោះអ្នកទោសចូលនៅថ្ងៃទីបានន័យថាអ្នកទោសចូលប្រចាំថ្ងៃThe second document that Nunchay Council asked you about is E3-10398
And again, Mr. President, if I may provide the pages I'd like to refer the witness to, if you leave, if I may provide that to the witness. Thank you, Mr. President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 . Thank you, Mr. This document you may remember, Madam Witness, is the handwritten list of prisoner names, one of whom was Heng Sokhom, who, as was discussed this morning, appears as number 1968 on the OCIJ list. Based on our search, we did a search of the OCIJ spreadsheet at lunchtime. This prisoner was the only instance in the entire OCIJ list of 15,000 prisoners in which the specific document was cited. And what I wanted to make sure I understood is it correct that this prisoner, Heng Sokhom, was included on the OCIJ list because he appeared in a prisoner entry record, and that this handwritten list was cited as what you call the corroborating document confirming further information about this prisoner. Is that correct? Trâm trai lộc pro ai cả sa đam đại bà hang tha hình sự không nâng cột bàn cho mua nơi khnông bình chi mua tiết đại bà hang bị bình chi mẹ tổ châu bận tọt mà tiết niên nhóm khnông cả lào bọc cột nâng cử đại sa ăn miên bọt miên bị tuần nết tì niên nhóm trong bà hang bị tuần nết tì đại cột chia tại trạ sa sa cha một bị âm lịch ấy chẳng tới niên nhóm bạn đã nơi khnông comment đại niên nhóm bạn say And in the document that I've handed to you, that council asked you about this morning, A3938, Heng Sokhom's name appears on the 12th page, Khmer, DRN01-60038. I've highlighted that reference for you. What I wanted to ask you about, you made a brief reference to this morning. I wanted to follow up. The second to last column in this document, if you look at the first page, is titled A Number of Documents. If you turn to the first page, there's a column that's titled Number of Documents, and each prisoner has a number in there. And for Heng Sokhom, the number is a total of 11 documents. My question for you, did you see other S21 records that contained a column like this? And what was your understanding based on your review of what the information in this column meant? ខ្ញុំសូមជម្រាបថាតារាងនេះគឺជាតារាងចំនួនឯកសារហើយអ្នកដែលធ្វើតារាងនេះគាត់មានឈ្មោះហៅក្រៅខ្ញុំអត់ដឹងឈ្មោះពិតប្រកបគាត់យ៉ាងម៉េចទេគាត់ឈ្មោះត្រូវហើយគាត់ជាអ្នកខាងគ្រប់គ្រងឯកសារបាននេះថាឲ្យតែអ្នកទោះដែលចូលគឺត្រូវតែគ្រប់គ្រងត្រូវតែមានចំនួនឯកសារប៉ុន្តែនាងខ្ញុំធ្លាប់សម្រាប់ឈ្មោះគាត់ដែលឈ្មោះហ៊ីងសុខុមនេះគឺ នេះខ្ញុំមិនដឹងថាតើឯកសាររបស់គាត់មានចំនួនដល់11ដូចអ្វីដែលនៅក្នុងឯកសារបញ្ជាក់នឹងទេដោយសារតែឯកសាររបស់យើងនាងខ្ញុំផ្ដោតទៅលើតែបញ្ជីអ្នកទោះចូលអញ្ចឹងពេលខ្លះដែលមានព័ត៌មានបន្ថែមទៅនាងខ្ញុំបន្ថែមបើអត់ទេពេលខ្លះនាងខ្ញុំមិនបានបន្ថែមទាំងស្រុងឧទាហរណ៍ដូចឯកសារនេះដែលគាត់បង្ហាញហ្នឹងគឺមិនបានបន្ថែមព័ត៌មានទាំងអស់ចំនួនមនុស្សចំនួនអ្នកទោះដែលមាននៅក្នុងបញ្ជីនឹងទាំងអស់ទេមាន
And continuing on the issue of prisoners who had multiple records from S21, in your spreadsheet, there is space for you to provide references to four supporting documents. So, columns, letter 0, letter O, through letter V, contain the title DC CAM document, a DC CAM number, and ERN, and you have space to do that four times. My question is, did you find some prisoners who had more than four supporting records? And if so, why was the spreadsheet limited to just four document references? ខ្ញុំសូមជម្រាបថាក្នុងចំណោមឯកសារទាំង 13,383 ឯកសារទាំងអស់នោះពួកគាត់នឹងមានឈ្មោះច្រើនដងជាង4ដងទៅទៀតប៉ុន្តែដោយសារតែពេលវេលារបស់នាងខ្ញុំមានកំណត់គឺនាងខ្ញុំធ្វើទៅតាម timeline បានន័យថារយៈពេល ទីហោនាងខ្ញុំដូចជាឯកសារនេះគឺនៅឆ្នាំ76អញ្ចឹងក្នុងចន្លោះពេលឆ្នាំ76នាងខ្ញុំអាចរកបានចំនួនឯកសារប្រមាណដែលតកតងនឹងឈ្មោះរបស់ពួកគាត់នាងខ្ញុំបានពេលខ្លះនាងខ្ញុំបានត្រឹមតែពិនិត្យមើលដឹងថាឈ្មោះគាត់ពួកគាត់មានហើយមានព័ត៌មានដូចគ្នានាងខ្ញុំមិនបានបញ្ចូលទៅក្នុងបញ្ជីរបស់នាងខ្ញុំទេប៉ុន្តែបើសិនជាករណីដែលមានបន្ថែមដូចឈ្មោះពីដូចគាត់ការពីដំបូងឈ្មោះហ៊ីងសុខុមហ្នឹងគាត់ជាអ្
cứ miền bắc thái mà quất chỉ sát ra cha mò bị âm địch chẳng liên khi ông thời thái mà hay đã nơi khôn ông cầm nọ chấm nào bỏ niên khi ông thanh niên khi ông ban bản thái bột làm miền đi dương tam ai cả sa đi tới khôn ông mình chỉ mua bỏ mà nè bỏ bột cồn nằng and the other question about the spreadsheet the very next column in the spreadsheet column W spreadsheet is titled year end number of relevant page and it usually contains an year end that comes from some source other than the specific documents that are listed can you explain what the reason was for that column W the year end number of relevant page ច្បាស់លាស់នោះទេដូច្នេះខ្ញុំចង់សួរតើហេតុអ្វីបានជាលេខ EON នឹងវាខុសពីបញ្ជីតារាងខុសពីឈ្មោះឯកសារដែលបង្ហាញនោះសម្រាប់លេខ EON ជាទូទៅនាងខ្ញុំយកប្រើមកនាងខ្ញុំបានមើលឯកសារដែលមកពីកណី03 01និង02សុំទោសដោយសារឯកសារនេះគឺមកពីកណី01និង02ទើបបានមានលេខ EON ហើយពេលនោះប្រធានក្រុមរបស់នាងខ្ញុំគាត់បានអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំប្រើត្រឹមតែលេខ EON ជាទំព័រជាលេខទំព័របានណា EON ជាលេខទំព័រអញ្ចឹងគាត់អនុញ្ញាតឲ្យនាងខ្ញុំប្រើត្រឹមតែលេខទំព័រអញ្ចឹងនាងខ្ញុំបន្ថែម EON បានថា00ប្រមាណអញ្ចឹងនៅក្នុងករណីដែលនាងខ្ញុំបន្ថែមព័ត៌មានប៉ុន្តែករណីដែលពេលដែលនាងខ្ញុំពិនិត្យមើលថាឯកសារហ្នឹងឈ្មោះម្នាក់ហ្នឹងមានព័ត៌មានអាចដូចគ្នាជាមួយនឹងឯកសារដែលនាងខ្ញុំបានមើលមុនរួចហើយអញ្ចឹងនាងខ្ញុំអត់បានបន្ថែមហើយនាងខ្ញុំសូមជម្រាបថាមានឯកសារជាច្រើនមិនមែនបានន័យថាមិនមែនមានតែបុគ្គលម្នាក់នេះដែលមានឯកសារម្ដងបាន4ដងមានអ្នកផ្សេងទៀតមានច្រើនប៉ុន្តែដោយសារតែពេលវេលានាងខ្ញុំមានកំណត់នាងខ្ញុំផ្ដោតទៅលើបញ្ជីអ្នកទោសចូលអញ្ចឹងនាងខ្ញុំកំណត់ទៅតាមឆ្នាំតាមពេលវេលាអញ្ចឹងនាងខ្ញុំមិនអាចបន្ថែមមានពេលវេលាដើម្បីមើលពួកគាត់ច្រើនជាងនឹងទៀតទេ The last subject I want to cover with you today ចុងក្រោយដែលខ្ញុំចង់ពិភាក្សាជាមួយលោកស្រីនៅថ្ងៃនេះគឺទាក់ទងទៅនឹងមូលហេតុ pointed this out to you and made the way បានលើកឡើងរបស់ហើយដែរហើយលើកឡើងជាញឹកញាប់ during នៅក្នុងកិច្ចដំណើរការនេះគឺថា5,512 execution dates in the OCIJ list. មានតែ 5,502 ប៉ុណ្ណោះដែលត្រូវបានគេសម្លាប់នោះ
told us a little bit about that this morning. You primarily focused on the prisoner entry list. And just because defense counsel has made a big issue of this, which is an S21 list titled List of Prisoners Smashed on the 7th of May 1978. The document that I've handed to you is a list titled List of Prisoners Smashed on the 27th of May 1978. The list is dated at the very end on the 29th of May, and it contains 582 names of prisoners sent for execution. The reason I'm asking you about this list, and I don't know whether you are able to run a filter on your spreadsheet, but if you filter, if you search for this date, The underlying command document is not affected.
Khmer. One Khmer document, but it is a compilation of many Khmer documents. To present this to the witness as one exhaustive list of that particular data, I think misrepresenting the evidence. I'm going to ask this witness about this particular list. បាទអរគុណព្រះកត្តាសំណួរនេះអាចឆ្លើយបានហើយអរិយ្យបដិសេធនៅក្នុងចំទាស់របស់មន្ត្រីការពារក្តីលោកមន្ត្រីវិទ្យាកុពេសាក់សីឆ្លើយតបនឹងសំណួររបស់សាស្ត្របញ្ញារងអន្តរជាតិអឺសូមលោកអាចជួយរៀបសំណួរម្ដងទៀតដើម្បីងាយស្រួលខ្ញុំឆ្លើយ Yes, specifically my question about this list is that it was not included for the subsequent prisoners. Away ban chia cal bori chat yo tukum tik chow nung kuta yo mok ban chia tai chum sum rap to net to tai mroi net panong. នាងខ្ញុំតាមអ្វីដែលនាងខ្ញុំបានមើលបញ្ជីរបស់នាងខ្ញុំបាននេថាដបងបំផុតនាងខ្ញុំប្រើបញ្ជីអ្នកទោះចូលនៅពេលដែលខ្ញុំប្រើរួចហើយមានចំនួនថ្ងៃក្នុងថ្ងៃដែលបញ្ជីសម្លាប់គឺមានណូតថានៅខាងចុងហ្នឹងគេដាក់ថ្ងៃទីប្រមាណអញ្ចឹងនាងខ្ញុំឆែកទាំងអស់បាននេថាបើសិនជាគាត់មានចំនួន ថ្ងៃដូចគ្នាពេលខ្លះនាងខ្ញុំអត់បានបញ្ចូលទេដោយសារតែចំនួនទាំងនោះគឺដូចបាននេថាគាត់មានតនន័យមុនហើយតែនាងខ្ញុំអាចមានពេលគ្រប់គ្រាន់ក្នុងការធ្វើទី1ទី2សម្រាប់ឯកសារនេះតែម្ដងនាងខ្ញុំសូមជម្រាបថាពេលដែលយើងមើលទៅលើលីសថាថ្ងៃទី25ឆ្នាំខែមិថុនាឆ្នាំ1973 ពេលដែលយើងហ្វីលធ័រតែប៉ុណ្ណឹងវាចេញមកតែ 100 ជាងឯងប៉ុន្តែក្នុងលីសឯកសារដើមវាមានលើសហ្នឹងប៉ុន្តែថានាងខ្ញុំយោងទៅលើឯកសារផ្សេងទៀតមិនមែនជួនកាលក្នុងថ្ងៃសម្លាប់ហ្នឹងមិនប្រកាសថាឈ្មោះហ្នឹងមានតែ1ថ្ងៃហ្នឹងទេអាចមាន 2 ថ្ងៃពេលដែលយើងហ្វីលធ័រតែ 25 ខែឧសភា 78
chênh ta chân nôn phân nâng chẳng ai miên chú nâng ta đáy tay nơi nơi ai ngay mà phê mấy rư có ngay ấy nhầm mọt chú bá phần tay thỏa nhầm trong trầm riêng tha tam ở vầy đền niên khiêm thọp thơ ngay xâm lắp mình mên miên tài mùa gì chân cá từ tam nẹ đài thơ lì thơ vần chi tiệt chân cá quật ai đã ngay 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 trong khỏi để quật bàn thơ nâng cư ngay mà phê mùa này chân tư nơi không lì thay xem niên khiêm thọp cư away the Nikium Ban review, good the time I saw the mean strap. Jung Nikium Kata Annie. We are mean I saw Mutit, die that night. Sadian Knee recall Copy Nung. Recall Ta Ninghim Chantum Ripta, Pekla. Basanji Chmunan got mean high Nikium at Pacho day. As I saw the young at Poker the Lur Munchism Lab. Hay mua tiết bây khá là chưa có học tốt luôn này bụi dương ạp trăm tình ọc hay dễ trọng cứ ọt mình bây bây khúc khổ đậm bây bắt đầu tên lơ bình chí xâm lạp bà này thân nên khi nhóm review với bà xanh chức bụi khuất mình chung mục hơi cứ nên khi nhóm mình mình bây bây khúc khổ đậm bây bây chô bình chí xâm lạp nên khi nhóm bây chô bần tay bây khá là nên khi nhóm thuộc bàn bẹc đá tí ai bây bây khúc nọt dương thờ tờ lập đồ thơ và to từ ai xa môi sinh tiết đầm bay dương mục phô vật tâm mục tiết. Chà. I certainly understand that. Just so you know, for the record, we also searched for the 28th of May 1978 just to see whether some of those dates may have been entered to that date and there were no entries for that date. And also, so you understand, all of the prisoners, all 582 prisoners from this list are in your spreadsheet. It's just that for over 400 of them, they're missing the execution date. Let me show you another few examples just to see if we can understand what happened with the execution dates. Mr. President, there are four a large execution list that are here in document E3/2285. With your leave, I'd like to provide the originals to the witness. While they're being provided, I'll identify the specific year-end pages for the court. For the record, the four documents that are being provided to the witness are the following. They all come from E3/2285. The first is a list of prisoners smashed on the 9th of December 1977. It is Khmer ERN 00009293. Through 9302, English Khmer ERN 00073 6052 through 9302 English 00873 2813 by 320 the third is a list of prisoners smashed on the 3rd of August 1977, which is at Khmer 00-9247-9254, English 00873-521-540, and the fourth, the last list, is a list of prisoners executed on the 20th of July 1977. It appears at Khmer 00-9226
through 9 2 3 3 by English 00873 4 6 6 through 4 8 6 4 8 6. Madam Witness, the reason I've provided you these four lists, the first, the list of prisoners smashed on the 9th of December 1977, identifies 301 prisoners sent for execution on that date. When we filter for the 9th of December 1977 in the date of execution column on the OCIJ list, however, there are no prisoners recorded with that execution date. Second, the list of prisoners smashed on the 15th of October 1977 identifies 418 prisoners executed on that date. When we search for 15 October 1977, in the date of execution column, there are only 12 prisoners recorded as having been executed on that date. The third list of prisoners from Bong Kusray's section smashed on the 3rd of August 1977, lists 229 prisoners executed on that date, but there are only 8 people who have execution dates for that same date in the OCIJ column, and the last list, a list of 231 prisoners executed on 20 July 1977. However, appear as having that execution date on the OCIJ list. You've indicated that there was not the focus of your work, that you've already told us that you did not have time to put in all the execution dates. But is it correct that the reason we don't have execution dates for the many hundreds of people who are on these lists was simply because you didn't have time and that was not the focus of your work? Implying or suggesting or even leading with this to say that she missed the prisoner's idea is incorrect, and that's why I object. If I may respond, I'm happy to ask an open question to the witness. The statements that counsel has just made are incorrect. In fact, from the five execution lists I've just identified for this court, there are an additional 1,650 execution dates that would be added to the 5,500 that are here. And that's from these five lists only. This is just the start. But we can argue about that some other time. My question to the witness is, why is that? Why are these execution dates not in the OCIJ spreadsheet? ខ្ញុំសូមជម្រាបថាឯកសារទាំងបួនដែលលោកសហប្រិញ្ញាប្រកល់ឲ្យនាងខ្ញុំនេះគឺជាបញ្ជីសម្រាប់ហើយបញ្ជីអ្នកទោសដែលកំទេចគេហៅអ្នកទោសឈ្មោះអ្នកទោសកំទេចគឺទៅតាមថ្ងៃទៅតាមខែ តែនាងខ្ញុំឧទាហរណ៍ដូចនៅថ្ងៃទី9ខែ
Thank you. I think that's clear. I want to make sure, though, that you understand. I'm not saying that all these people are not on your list. Many of them, most of them are. All I'm saying is that the execution dates are blank for these people. Undoubtedly, many of them, based on your review of the entry lists, were recorded that way. Do I understand correctly, then, that you simply did not have the time to go through all the execution lists and enter execution dates for all of these prisoners? Is that correct? Thank you very much for all your time compiling this list and for your appearance here today. Merci, Monsieur le Président. Et bonjour à tous. Nous n'avons pas de questions pour le tribunal. I do also have more questions that I was unable to ask.
Merci, Monsieur le Président. Je rassure tout de suite la Chambre des partis. Je n'ai que de très brèves questions de clarification par rapport à ce que vous avez indiqué ce matin. Bonjour, Madame le témoin. Deux petites précisions par rapport à ce que vous avez dit ce matin au sujet des documents auxquels vous avez eu accès pour l'élaboration de cette liste. Vous avez notamment indiqué que vous avez vu des documents sur lesquels il y avait le logo de S21 et il y avait d'autres documents sur lesquels il n'y avait pas de logo, mais que vous avez pu reconnaître comme étant des documents de S21 par rapport à la manière dont ils étaient rédigés, etc. Donc, la première question va être de savoir si, dans le cadre des documents qui vous ont été donnés par votre hiérarchie, puisque je peux comprendre que c'est comme ça que ça se passait, est-ce que vous avez jamais eu en main des documents qui venaient d'autres centres de sécurité de S21? Donc, si je comprends bien, vous avez examiné des documents que vous avez écartés. Dans ces conditions, est-ce que ces documents que vous avez écartés, vous en avez parlé avec votre hiérarchie, est-ce qu'il y avait une procédure particulière pour dire que ces documents n'avaient pas trait à S21? Comment ça se passait exactement? Vous venez d'évoquer Krang Tachan en dehors de documents provenant de Krang Tachan. Est-ce que vous avez le souvenir de nom d'autres centres de sécurité ពីមន្ទីរសន្តិសុខណាខ្លះផ្សេងទៀតនៅចាំជាមួយទេនាងខ្ញុំពិបាកក្នុងការឆ្លើយបើសិនជាលោកស្រីអាចលើកឯកសារឲ្យនាងខ្ញុំមើលនាងខ្ញុំនឹងអាចប្រាប់ថាឯកសារហ្នឹងយ៉ាងម៉េចពីព្រោះពេលណាពេលខ្លះនាងខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងវាដូចជាក្នុងការស្មានណាអត់ច្បាស់ En fait, c'était précisément ma question. Quand vous considériez, après une discussion collective, qu'un document n'avait pas pris à S21, est-ce que nous sommes d'accord que vous-même, vous n'avez plus de raison de travailler sur ces documents? C'est quelqu'un peut-être, une autre personne de votre équipe qui travaillait sur ces documents? Est-ce que c'est ce que je dois comprendre de votre réponse? Je ne sais pas si vous avez fait un document qui travaillait sur នាងខ្ញុំសូមជម្រាបថានាងខ្ញុំធ្វើតែបញ្ជីអ្នកទោសចូលស-21អញ្ចឹងសម្រាប់ឯកសារដែលមកពីកន្លែងផ្សេងហើយសមាជិកក្រុមជាអ្នកធ្វើនាងខ្ញុំមិនដឹងថាគាត់ធ្វើខាងម៉េចនាងខ្ញុំមិនដឹងព្រោះជារឿងការងាររបស់គាត់ការងាររបស់នាងខ្ញុំគឺមើលឯកសារថាឯកសារហ្នឹងមកពីស-21ហើយបញ្ចូលនៅក្នុងបញ្ជីរបស់នាងខ្ញុំដោយយោងទៅលើអ្នកទោសចូលហើយនឹងមានតាមលំដោយនៃក្នុងមេម៉ូ
Et j'ai un dernier point à aborder avec vous. Vous avez listé, évoqué les plus de 13 000 documents que vous avez compulsés pour établir cette liste. Je voudrais savoir si, en plus de ces documents-là, vous avez lu et étudié les déclarations de personnes qui travaillaient à 21, comme Douy, comme Hugo, etc. Est-ce que ce sont des éléments que vous avez utilisés je dis ça notamment parce que nous avons plus Luc à effectuer, que ce soit dans ses interrogatoires devant le juge d'instruction, que ce soit au moment où il a été interrogé devant cette chambre pour le procès 01 ou pour le procès 02. Nous savons qu'il a fait des commentaires sur ce document. Est-ce que c'est des choses que vous avez étudiées dans le cadre de l'élaboration de votre liste? Luc Saïmien a étudié sur le juge d'instruction. ខ្ញុំសូមជម្រាបថាខ្ញុំមិនបានធ្វើការតាក់តែងបញ្ជីនឹងទេនេះខ្ញុំសូមជម្រាបថាខ្ញុំមិនបានធ្វើអញ្ចឹងមិនបានពិភាក្សាឬក៏មិនបានយល់អ្វីដែលតកតងនឹងបុគ្គលិករបស់នៃមន្ទីរស-២១ទេគឺនាងខ្ញុំធ្វើទៅលើតែបញ្ជីអ្នកទោសចូលបញ្ជីមានន័យថាសំដៅលើបញ្ជីទោះជាបញ្ជីសួរចម្លើយឬបញ្ជីក្តាប់អ្នកទោសក៏ជាបញ្ជីនាងខ្ញុំ ផ្ដោត je n'ai pas d'autres questions, Monsieur le Président, et mon confrère Kounsaman n'a pas de questions non plus. Notre confrère de l'équipe de Mon-Cher. Yes, thank you, Mr. President. The President briefly mentioned already this orange logbook, which clearly seems to be most likely seems to be an S21 document. What can you tell us in general about this logbook? You have now seen it. Does it in any way affect or alter your findings? Or is it a document that is of limited use for your analysis? នៅក្នុងការវិភាគរបស់លោកស្រីនោះនាងខ្ញុំសូមជម្រាបថាឯកសារពណ៌ទឹកក្រូចគឺជាបញ្ជីក្តាប់អ្នកទោសរួមគឺជាតារាងបញ្ជីក្តាប់អ្នកទោសរួមប៉ុន្តែនៅក្នុងខាងលើនឹងគឺគេដាក់ថាបញ្ជីក្តាប់អ្នកទោសរួមតែតាមពិតវាជាតារាងក្តាប់អ្នកទោសរួមដោយសរុបថាថ្ងៃទី 1មានចំនួនអ្នកទោសប្រមាណដែលចូលនៅមន្ទីរស-21ហើយនាងខ្ញុំសូមជម្រាបថាអ្នកដែលទៅសេនៅលើបញ្ជីក្តាប់អ្នកទោសរួមនេះគាត់ឈ្មោះហូហើយនាងខ្ញុំមានបញ្ជីដូចគ្នាអញ្ចឹងដែរប៉ុន្តែមិនមែនជាឯកសារដើមទេដោយនាងខ្ញុំយោងនាងខ្ញុំគិតថានៅក្នុងបញ្ជីរបស់នាងខ្ញុំក៏បានប្រើប្រាស់បញ្ជីនឹងមួយចំនួនហើយតែដោយមានហត្ថលេខារបស់ហូប៉ុន្តែក្នុងបញ្ជីនេះគឺអត់មានហត្ថលេខារបស់ហូប៉ុន្តែនាងខ្ញុំជឿជាក
cứ bản chí cứ đập nẹ tổ ruộng và chăm tháng ngày. We can confirm that indeed certain pages from that logbook are on our case file. But we have been able to identify and correct a few. This is the complete logbook over a certain period of time, and that up until now, the policeman or the CCM or the court only had access to a few excerpts from the logbook. Nhưng đi tiếng mà chạm đồn ai cơ xa Campuchia có đồ chìa càng cả rai xa chào khóa sơ bằng kết nếu cứ tha dược tại tổng bộ môi chùm đồn bằng nóc chanh phí dự phô này mà bà hành chẳng rất có dàng nè. Nên khi xong chùm riêng tha nơi khăn bằng chi bỏ tật cổ rối này cứ này khác đại nên khi xong bàn bình nật rủi trái
cứ miền lẽ khả nạ đôi khía bần tái miền hạt lệ khá rõ bó hồ chẳng niên khi em xong chùm riêng mà đoán tiết tha bần chi ní cứ bần chi đài hố gọt tục luôn ánh xâm rạp cực cực rộng nơi khả nông bần tí xong một hai mùi hai bần chi mùa tiết cứ gọt bật chún tờ ái bật thiên rõ bó gọt chùm lệch muối hai mùa tiết niên khi em xong chùm riêng tha nơi tùm bó trong cái đói này bần chi bó lượng bó tật cực rộn ní cứ mần mến chi ả xo rõ bó hồ tì. Following up my initial question, did you have time enough to analyze this logbook in such a way as to adapt your list, or is that has it been possible in the តាមលោកស្រីមានពេលវេលាគ្រប់គ្រាន់ណាស់នៅក្នុងរយៈពេលប្រមាណសប្តាហ៍ចុងក្រោយដើម្បីរៀបចំវាឲ្យត្រូវគ្នានេះខ្ញុំសូមជម្រាបម្ដងទៀតថាបញ្ជីនេះមានចំណងជើងថាបញ្ជីក្តាប់អ្នកទោសរួមក្តាប់កម្លាំងអ្នកទោសអញ្ចឹងបានន័យថាជាតារាងដែលហូរគាត់យកមកមើលថាតើមានអ្នកទោសប្រមាណចូលក្នុងថ្ងៃនេះមកពីដំណែកណាខ្លះអញ្ចឹងនៅក្នុងតារាងទាំងអស់នេះត្រង់តែជាតួលេខហើយ មានន័យណូតខាងក្រោមនៃបញ្ជីនេះគេបញ្ជាក់ថាអ្នកឈ្មោះកឬឈ្មោះខគាត់បានស្លាប់ដោយសារជំងឺក្រៅពីនេះគឺមិនមានជាអ្វីផ្សេងទៀតទេអញ្ចឹងនាងខ្ញុំសូមជម្រាបថាការស្លាប់ដោយជំងឺនាងខ្ញុំបើសិនជាមាននៅក្នុងឈ្មោះតារាងបញ្ជីអ្នកទោសចូលរួចរាល់គឺនាងខ្ញុំមិនបានបញ្ចូលពិនិត្យមើលបញ្ចូលទៅក្នុងបញ្ជីរបស់នាងខ្ញុំទេ. Very well. Following up a question from the prosecution earlier this afternoon, he showed you lists with names of prisoners who were allegedly executed. Sometime in 77 or 78, and the prosecution asked you to agree with them that you didn't have enough time to add execution dates to prisoners in your list. I'm not sure if I fully understand why it was that you didn't have enough time to do this. How many lists of executions, executions were there? Why is it that you chose 2 years to execute this list? Did you not have enough time to nên khi ông xong chuẩn bị ông chuẩn bị lại bàn đằng đáy thà cả nghe được bọn nhóm cứ bình chỗ bình trí nè tổ chỗ so mà phải mùi chẳng nên khi nhóm phơi từ tam bay bình lìa ban đây thà nơi chín năm chật sập ram chật sập ram muối ta miên nè tổ chỗ phần màn nơi chín năm chật sập ram pí miên nè tổ chỗ phần màn cứ chỉ ai cả xa đại nhiên khi nhóm trời dục ngọc prá đồng bồn kỳ bàn top móc cứ dương nâng pin nè tổ mơ ai cả xa xây tiết đài bấy តើឯកសារពោះអីឯកសារសម័យខ្មែរក្រហមវាមានការបាត់បង់អញ្ចឹងនាងខ្ញុំមិនអាចមានពេលគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីមើលបញ្ជីអ្នកទោសសម្លាប់មូលហេតុគឺដោយសារតែនាងខ្ញុំមានការបារម្ភការដែលយើងប្រើចំនួនអ្នកទោសចូលហើយនឹងបញ្ជីសម្លាប់ក្នុងពេលតែមួយពេលខ្លះឈ្មោះមនុស្សម្នាក់ហ្នឹងអាចមាន 2 អញ្ចឹងនាងខ្ញុំបារម្ភជាងគេពេលណាដែលយើងសម្រេចចិត្តធ្វើឲ្យភ្លាមៗទៅលើបញ្ជីសម្លាប់គឺយើងត្រូវពិនិត្យយើងត្រូវការពេលវេលាច្រើនជាងបញ្ជីអ្នកទោសចូលអញ្ចឹងសម្រាប់នាងខ្ញុំផ្ទាល់ទី1គឺនាងខ្ញុំថាមិនមានពេលគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីមើលបញ្ជីសម្លាប់ដោយសារតែនាងខ្ញុំបារម្ភគឺចំនួនពេលខ្លះឈ្មោះ
ហើយទូនាទីហើយនឹងពេលវេលាអញ្ចឹងនាងខ្ញុំបារម្ភជាងគេគឺមានផ្លាច់មានការជន់ឈ្មោះគ្នាពីព្រោះអ្នកដែលបញ្ចូលនៅក្នុងបញ្ជីរបស់នាងខ្ញុំមានន័យថាអ្នកនឹងបានចូលសម២1តែមិនប្រកាសថាគាត់ត្រូវបានសម្លាប់ទី1ទី2គឺនាងខ្ញុំបារម្ភជាងគេគឺជន់ឈ្មោះគ្នាទី2គឺនាងខ្ញុំមិនមានពេលគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីមើលនៅបញ្ជីសម្លាប់ទាំងអស់ដែលនៅក្នុងក្នុងករណីសូន 01 02 I'm not sure if I understand, but that aside, you did make an entry list called date of execution. Not only date of arrest, another person details of the relevant prison that you were instructed to make a column called date of execution. So I presume that whenever you knew, had reasons to believe that someone was executed, you would put that date in that column. And but my question then still is, why did you, having started this, decided not to add other execution dates? I'm not sure if I follow the decision to sort of do it a little bit half-bacon. The witness has just done her best to answer the question. ចាំសួរសំណួរមួយដើម្បីជួយបាទតើតាំងពីដំបូងមកតើលោកស្រីសាក់សីមានពេលវេលាកំណត់ថាត្រូវបញ្ចប់នៅពេលណាឯពេលណាដែលក៏អត់ឧទាហរណ៍ថាភារកិច្ចនេះត្រូវធ្វើនៅធំពេលនេះឯពេលនេះជាដើមហើយតើប្រធានរបស់លោកនឹងមានប្រាប់អំពីការបរិច្ឆេទថាត្រូវធ្វើការងារក៏មានការកំណត់ថាត្រូវធ្វើការងារនេះត្រឹមថ្ងៃនេះខែនេះដែរឬទេ So what was the deadline? Sorry, limited time. When I say deadline, I mean that somebody tell you this needs to be finished by... មានអ្នកប្រាប់លោកស្រីថាត្រូវបញ្ចប់នៅត្រឹមថ្ងៃនេះខែនេះឧទាហរណ៍ថ្ងៃ30តុល្លាឆ្នាំ2016ឬក់ស្អីជាដើមហ្នឹងតើគេមានកំណត់ការបច្ឆេទកំណត់ថាត្រូវធ្វើត្រឹមថ្ងៃនេះខែនេះដែរឬទេឬក៏អត់មានទេនាងខ្ញុំសូមជម្រាបថានាងខ្ញុំមានរយៈពេលកំណត់ប៉ុន្តែកំណត់ជាឆ្នាំបាទន័យថាបើសិនជានាងខ្ញុំធ្វើបញ្ជីអ្នកទោសចូលនៅឆ្នាំ1975 76ឧទាហរណ៍ អញ្ចឹងនាងខ្ញុំមានរយៈពេលកំណត់នៃខែប្រហែលខែដែលនាងខ្ញុំត្រូវបញ្ចប់វាហើយតាមមួយថ្ងៃនាងខ្ញុំអាចមើលឯកសារបានប្រមាណនេះជារយៈពេលកំណត់បន្ទាប់មកពីនាងខ្ញុំបញ្ចប់អ្នកទោសនៅឆ្នាំ76នាងខ្ញុំបញ្ចូលបន្តទៅឆ្នាំ75អញ្ចឹងនាងខ្ញុំត្រូវតែគិតហើយនឹងពិសារជាមួយនឹងប្រធានក្រុមរបស់នាងខ្ញុំថានាងខ្ញុំមានឯកសារចំនួនប៉ុណ្ណេះនៅឆ្នាំ75អញ្ចឹងនាងខ្ញុំត្រូវចំណាយពេលប្រមាណដើម្បីម
ចាំខ្ញុំបានចង់ក្រោយបំផុតគឺនាងខ្ញុំបានទៅមើលឯកសារផ្ទាល់នៅទូស្លែងនៅសម្រាប់ទីទូស្លែងទៅបានជីពេលចង់ក្រោយដែលប្រធានក្រុមរបស់នាងខ្ញុំបានប្រាប់ថាវាចប់សពគ្រប់ហើយដែលលីសនឹងគួរតែបញ្ចប់ So if I understand you correctly, the reason why this
enterprise has remained incomplete គឺថាការរៀបចំនឹងនៅមិនទាន់And if I say incomplete, I mean certain data which were available were not included in the incomplete list. Is the one reason or one of the reasons for the contract ending? If it's not the only reason, what are the other reasons? Was there too much at one time for one question? ហេតុផលចម្បងគឺនាងខ្ញុំមានពេលវេលាកំណត់បានន័យថាបញ្ជីរបស់នាងខ្ញុំត្រូវបានប្រគល់ជូនទៅសាវនាការនៅថ្ងៃ30ខែមីនាឆ្នាំ2016អញ្ចឹងបញ្ជីហ្នឹងនាងខ្ញុំនិយាយឲ្យស្មោះត្រង់គឺនាងខ្ញុំមិនបានពិនិត្យសារដើមវិញទេដោយសារតែពេលវេលាមានកំណត់អញ្ចឹងនាងខ្ញុំអាចពិនិត្យបានក្នុងឆ្នាំបានន័យថាពេលដែលនាងខ្ញុំធ្វើចប់ឆ្នាំ76នាងខ្ញុំពិនិត្យឡើងវិញនៅឆ្នាំ76ហើយនាងខ្ញុំនិយាយឲ្យស្មោះត្រង់គឺពេលខ្លះមានការerror មានការផនច្រឡំជួនកាលអាចខុសដែរដោយសារតែយើងមិនបានពិនិត្យឡើងវិញនៅបញ្ជីនេះSo what you are saying if I understand you correctly you were told ស្រីចង់និយាយថាបញ្ជីនេះត្រូវដាក់ជូនតុលាការនៅថ្ងៃ30មីនា No matterdo whatever you can until then គឺថាទោះបីជាបញ្ជីនឹងដល់កម្រិតណាក៏ដោយធ្វើបានដល់កម្រិតណាក៏ដោយចាប់មិនចាប់ក៏ដោយក៏ត្រូវដាក់បញ្ជូនមកតុលាការដែរចាស់លោកស្រីចង់និយាយអញ្ចឹងមែនទេនាងខ្ញុំចង់បញ្ជាក់បន្ថែមថាមិនមែនអញ្ចឹងទេគឺមានន័យថាយើងបានពិនិត្យទៅលើបញ្ជីអ្នកទោសចូលនៅឆ្នាំ75 76 77 78និង79ទៅតាមឯកសារដែលយើងបានពិនិត្យរួចហើយអញ្ចឹងនាងខ្ញុំបានពិនិត្យបញ្ជីអ្នកទោសចូលតែនាងខ្ញុំសូមជម្រាបថាបញ្ជីអ្នកទោសសម្លាប់គឺនាងខ្ញុំមិនបានពិនិត្យទាំងស្រុងទេអញ្ចឹងជាហេតុដែលឯកសារហ្នឹងគឺមានតែសັບគោលជូនតុលាការទៅតាមអ្វីដែលនាងខ្ញុំបានធ្វើ And the question is why And ខ្ញុំចង់សួរថាហេតុអ្វីលោកស្រីឆ្លើយថាដោយសារពេលវេលាហើយអ្វីដែលខ្ញុំសួរបន្តទៀតហេតុអ្វីបានជាមិនមានពេលវេលាគឺថាដោយសារតែកិច្ចសន្យាបញ្ចប់ឬក៏ដោយសារហេតុផលអ្វីទើបលោកស្រីឆ្លើយថាលោកស្រីមិនមានពេលវេលាខ្ញុំគិតថាសំណួរនេះជាសំណួរងាយទេខ្ញុំមិនមែនសួរពីវិធីសាស្ត្រស្រាវជ្រាវទេប៉ុន្តែខ្ញុំចង់សួរថាហេតុអ្វីបានជាលោកស្រីត្រូវបញ្ជូនឬក៏ត្រូវដាក់នៅបញ្ជីមួយដែលមិនទាន់បានចាប់សពគ្រប់នៅឡើយនោះចាត្រឹមត្រូវលោកស្រីគឺចៅក្រមគឺនាងខ្ញុំមិនមានពេលវេលាគ្រប់គ្រាន់ just finishing the subject before the break មេធាវីអខ្ញុំសូមបញ្ចប់ប្រធានបទមុនពេលយើងជប់សម្រាប់បន្តិចលោកប្រធាន whatever the reasonហេតុផលអ្វីក៏ដោយ might be madam witness អ្នកស្រីសាក់សី the prosecution is making the point and we are eagerly waiting បានលើកអំពីចំណុចនេះហើយយើងក៏នឹងនិយាយអំពីចំណុចនេះដែរនៅក្នុងសាលាបញ្ចប់ការពិសារដេញដាល់គឺថាវាមានអ្នកទោស 5,512 អ្នកដែលបានគេសម្លាប់ដែលអ្នកស្រីបានបញ្ជាក់អញ្ចឹងhypothetical reasons គឺថាប្រសិនបើយើងគិតទៅលើសំណាងហេតុបែបសមត្ថកម្មហើយដែលយើងសន្មតថាប្រញ្ញានិយាយត្រឹមត្រូវហើយឧទាហរណ៍ដែលគាត់លើកឡើងអំពីចំនួនអ្នកត្រូវបានគេសម្លាប់នោះគឺប្រហែលជា6,600ជាងនោះ Are you in a position តើលោកស្រីអាចប្រាប់បានទេថាcould be approximately the number that it might not be 5,500 rather 6,500 or rather 6,500 How incomplete the number of executions in your list is. តើចំនួនអ្នកដែលត្រូវបានគេសម្លាប់នៅក្នុងបញ្ជីរបស់លោកស្រីហ្នឹងវាមិនបានពេញលេញទេវាមិនបានពេញលេញដល់កម្រិតណាដែរ
Mr. President, I don't have any objection if the question is, do you have a basis to provide a rational reasoned estimate to the court of how many people are in the execution lists? But I think the witness should be clear that she should not be encouraged here to speculate and guess the number of witnesses that she would like to speculate. Do you have a basis to give an estimate to the overall number of people who were executed? If you can do it. If you cannot do it, tell us. I think she wants to confer with the legal officer. នាងខ្ញុំសូមជម្រាបថានាងខ្ញុំមិនមែនជាអ្នកជំនាញនៅមន្ទីរស-21ទេអញ្ចឹងនាងខ្ញុំមិនបានវិភាគទៅលើបញ្ជីរបស់នាងខ្ញុំថាតើអ្នកស្លាប់ទាំងនោះមានឬអត់ទី1ទី2នាងខ្ញុំសូមផ្ដល់ត្រឹមតែសក្ខីកម្មជាអ្នកសាក្សីអង្គហេតុ Sorry, so to sum up, the answer is no, we don't feel confident to give an estimate as to the overall number of people who were executed in this 21. Cannot give us the number. បាទហើយអរគុណលោកស្រីហិនសុធានីសម្រាប់ការស្ដាប់សកម្មភាពលោកនេះអស់ម៉ោងហើយម៉ោង 2 វេលារីឲ្យច្រើនលឹះពីអ្វីដែលក្រងហើយហើយលោកអត់បានសុំទេ
លោកពេលវេលាលោកករណីខ្លួនឯងទេលោកថានៅសេះសល់មិនមិនមានវិការពីក្តីខៀងសំផនធួបានប្រមាណ២ចំនួនទេហើយលោកអត់បានសុំបន្ថែមពេលវេលាផងដល់ពេលយើងធ្វើការបានលោកកាប់ងើបឈើដូចជាមិនសមត្រប់ទេដឹងលោកមេធាវីពិចារណាឡើងវិញមើលលោកធ្វើអ្វីដែលវាមិនសមត្រប់ដូច្នេះវាមិនសមរម្យទេ អូអាយអផូឡូជាយ៍ដែលលោកប្រធានខ្ញុំសុំទោសខ្ញុំសុំទោសមែនតើខ្ញុំគួរតែងើបឈរហើយសុំលោកប្រធានតាំងពីដំបូងព្រោះខ្ញុំគិតថាដោយសារតែខ្ញុំឃើញថាចិត្តដល់ពេលសម្រាប់ទើបខ្ញុំអង្គុយចុះហើយម្យ៉ាងទៀតមេធាវីក៏ពេលក្តីខេសុផុនបានអនុញ្ញាតផ្ដល់ពេលវេលាមកខាងខ្ញុំហើយខ្ញុំគិតថាផែនការក៏ហៅសាក់សីហ្នឹងគឺថាពីពេលសម្រាប់ប្រញ្ញាពីពេលសម្រាប់មេធាវីក៏ពេលក្តី ហើយខ្ញុំគិតថាខ្ញុំនៅសល់ពេលប្រសិនបើគិតពីវាខំមេធាវីការពេលក្តីនៅសល់ប្រហែល20នាទីទៀតប៉ុន្តែប្រហែលជាខុសទេមើលទៅខ្ញុំមិនច្បាស់ដែរសូមអរគុណលោកប្រធាន Council is clearly incorrect. He went up to almost 11:25 this morning. So they've used the two full sessions. That is not to say that the trial counsel chamber couldn't grant some additional time if he requested it, but you need to make the request, and I'm not sure that's warranted. But it is certainly not correct that the defense has not used its two sessions. I actually think that is true. ប្រាប់ប្រាស់អស់ពីវគ្គរបស់គាត់នោះគឺត្រឹមត្រូវទេមេធាវីក៏ពីក្តីបាទខ្ញុំទទួលស្គាល់ថាខ្ញុំប្រាប់ប្រាស់អមែនឥឡូវនេះខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតស្នើសុំពេលវេលាបន្ថែមលោកសំបន្ថែមប្រមាណនេះជាក់លាក់ឥឡូវនិយាយច្បាស់លាស់មិញយើងច្បាស់លាស់ណាស់គឺលោកមេធាវីកាលពីក្តីខៀវសំផននៅសំ 20 នាទីដែលថាយើងបានអូសពេលវេលាពីម៉ោង 11:15 នាទីរហូតដល់ម៉ោង 11:45 នាទីឯណោះ ហើយពេលវេលាដែលត្រូវសេះសល់មិញគឺ40នាទីក្នុងការតាំងសំណួរដេញដោលដែលបុគ្គលដែលឲ្យទៅមេធាវីការពារក្តីហើយឥឡូវនេះលោកនិយាយមួយទៀតថាលោកសុំមិនដឹងថាប្រមាណទេហើយពីព្រោះសំណួរគឺមានការរៀបចំសំណួរយ៉ាងប្រើពេលវេលាយ៉ាងច្រើនឲ្យសាក់សីឆ្លើយស្មានឥឡូវលោកសុំប្រមាណឥឡូវច្បាស់លាស់ដើម្បីយើងធ្វើការវិភាក្សាឲ្យបានច្បាស់លាស់ មកដល់រីលីវ៉ាន់ស្ប្រេសិនអឡូណូអឺលោកប្រធានអនុញ្ញាតដល់ទេគឺថាខ្ញុំមានសំណួរមួយចំនួនតូចទេនៅសល់អនុញ្ញាតឲ្យសួរបន្តរហូតដល់ចប់តែម្ដងទេ Thank you Mr. President. សូមអរគុណលោកប្រធានលោកស្រីសាក់សីខ្ញុំសូមបន្តទៀត ដែលបុគ្គលិកក៏សពើហឹមអរហឺសែលហ្វអនដែលអលសូឌីស៊ីកានដូគ્યુមេន្តដែលបានបង្ហាញដែលមាននៅក្នុងឯកសាររបស់ខ្ញុំដែលឯកសារកម្មវិធីផ្សព្វផ្សាយហើយបញ្ជីន 15,101 នាងខ្ញុំបានចោះទៅតាមឆ្នាំសម្រាប់ភាពខុសគ្នារវាងបញ្ជីទាំងពីរនាងខ្ញុំមិនអាចបកស្រាយថាយ៉ាងម៉េចទេព្រោះអ្នកធ្វើខុសគ្នាសម្រាប់នាងខ្ញុំគឺនាងខ្ញុំយោងទៅលើឯកសារដែលនាងខ្ញុំបានរកឃើញហើយនាងខ្ញុំដាក់បញ្ចូលនៅក្នុងបញ្ជីរបស់នាងខ្ញុំបាននេថាមនុស្សម្នាក់បញ្ជីឈ្មោះមនុស្សម្នាក់អាចបញ្ចូលនៅក្នុងបញ្ជីរបស់នាងខ្ញុំបានដោយសារតែមានឯកសារយោង
hai phiep khos khnia ni keu nieng khnyom ot aich nyei tha banchi bos khang sapranya mien haet dei bantech haet dei ban chraen te da sa tae phiek chraen nei banchi ni keu nieng khnyom prau te leu banchi neak tosho I understand. However, you have relied very extensively on the OCP list of the 15,101 entries to refer 9,478 times to the revised business. My question is the following. If we calculated correctly, there are 340 entries in your list, which only has as a source the revised prisoner list. In other words, 340 entries, the only source for your listing is the OCP's revised S21 prison list. Can you explain that? I'd simply ask that the council could provide some examples of that so that we can see where this takes place in the OCP list. Yes, I'd simply ask that the council could While I'm searching, let me rephrase the question a bit, by being more general, Madam Witness. Is it correct that a number of entries in your prisoner list has only the OCP revised list as a source? Did that happen? If yes, why did that happen? Nieng khnyom pat chi at yol samnua robos luk Mithavi som su mdaong tiet. I think an example would really make it easier. Yes, I have the list here. I'll just take any number. For instance, 1459. That is prisoner from the Northwest Zone, D. Samin, with a date of entry and a date of execution, and then we go to the remark, and then it says only OCP's revised S21 prisoner list, and then it adds the number 1944. I can give more examples. So again, is it correct that in a number of occasions, you've only used as a source for a particular prisoner, I've only checked the first one, but it's incorrect. What we have done, just to explain, Mr. President, is go to the column with remarks, and where it only says in your end, and then
OCP revised S21 prison list. We've all collected these, and that's how we came to this number of 370. But let me move away from exams. I can give other examples. Maybe there are better examples. Let me just take this example. For instance, numbers, if I'm correct, at least, number 7753. It's a prisoner also from the Northwest Zone. The only source, it seems, is the OCP's revised S21 prison list, and he is listed as number 6040. Is it correct or am I wrong? That's sometimes the only source for your entry is the OCP list. បញ្ជាឯកសារយោងសម្រាប់បញ្ជាអំពីការបរិច្ឆាទចូលនឹងលោកស្រីយកតែបញ្ជីរបស់កសបរិបានកែប្រែនេះមកសំអាងទេអញ្ចឹងឬក៏យ៉ាងណានេះខ្ញុំសូមឆ្លើយចម្លើយអ្វីដែលលោកមេធាវីបានលើកឡើងមិញនេះមិនត្រឹមត្រូវទេនេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថានៅក្នុងកំណត់សម្គាល់របស់កន្លែងក្នុងបញ្ជីរបស់នាងខ្ញុំបានបញ្ជាក់ថាលេខយោង ER-N-0-0-16-6-1 ត្រង់ត្រង់តែជាលេខរៀងដែលបញ្ជាក់ថាឈ្មោះហ្នឹងបានដូចគ្នាជាមួយនឹងឈ្មោះរបស់សហប្រេញ្ញាដែលគាត់មានរួចជាស្រេចនៅក្នុងបញ្ជីរបស់គាត់ចាស់នាងខ្ញុំមិនបានយកបញ្ជីរបស់សហប្រេញ្ញាយកមកប្រើទេគ្រាន់តែយកមកផ្ទៀងថាតើឈ្មោះហ្នឹងមានបានលេចឡើងនៅក្នុងបញ្ជីរបស់ចាស់សហប្រេញ្ញាដែលឬអត់ប៉ុន្តែនាងខ្ញុំមិនបានយកមកធ្វើជាប្រភពដើមនៃបញ្ជីរបស់នាងខ្ញុំទេនាងខ្ញុំសូមជម្រាបឲ្យច្បាស
Well, and if I can, excuse me, if I can identify the ERN references in both the examples provided by counsel, in fact, are not from the OCP list, they're from a contemporaneous document. That is a long document, but it is a list of the prisoners killed in 1978. So those ERN references are two contemporaneous documents, not just the OCP list. The list of the prisoners killed in rephrase it again. We have identified in the list about 370 prisoners where in the column remark there's only reference being made to the OCP revised prisoner list. Are you in a position to say under which circumstances you only use the OCP list in your remarks? ដែលនៅក្នុងកលឹមដែលបង្ហាញថាឯកសារយោងឯកសាររបស់សហប្រិយញ្ញាទេគឺនាងខ្ញុំយោងទៅលើឯកសារដើមដែលមានជា EN number ដូចដែលនៅក្នុងកលឹមដែលបង្ហាញថាឯកសារយោងឯកសារដើមដែលមានច្រើនដូចប្រិយញ្ញាបានបញ្ជាក់មិញហ្នឹងគឺនាងខ្ញុំមិនបានប្រើបញ្ជីឈ្មោះរបស់សហចក្រសហប្រិយញ្ញាទេដោយយកតែលេខរៀងដើម្បីបញ្ជាក់ថាឈ្មោះហ្នឹងបានលេខឡើងនៅក្នុងបញ្ជីរបស់ចាស់របស់ប្រិយញ្ញាហើយតើវាមាននៅក្នុងបញ្ជីរបស់នាងខ្ញ
C-
counsel, your question doesn't work because you keep speaking of identifying a couple of hundred where only the list is mentioned. And with each example we've heard so far, too, it actually turns out that additional documents are mentioned. So there's a problem with the premise. Admittedly, so far, too, but that's the only ones you identified from the couple of hundred you claim to have identified. I do follow what you're saying, but the only thing that we have done is do a search on the OCP prisoner list. We have around 9,478 references to this list. And if we are incorrect, of this 340 only rely on the OCP's list, let me then just finalize the subject. Is it then correct that you never solely relied on the OCP list for an entry? ការិយាល័យសហប្រេញ្ញាដែលបានរៀបចំនោះយកមកប្រើជាសម្អាងទេមែនទេ Moving to briefly to another subject. Sometimes in certain documents, your example number 6, 3/2272, was quote unquote in English removed. It seems, and if I'm wrong, please correct me, that you interpret the word remove as execute. Is that correct? And if yes, why is that? Removed. It's a person on the OCIJ list at entry 4,243. គឺបញ្ជីរបស់កសចសនឹងគឺ 4 2 4 3 បាទខ្សែ 2 លេខរៀងខ្សែ 2 ខ្សែ 3ដែលលោកស្រីយកពាក្យរីមូយកពាក្យថាដកចេញហ្នឹងទៅកំណត់ដូចយកទៅកំទេចចោលមូលហេតុអី It's our document E3/2272. OCIJ list at entry 4,243. Latvari. And why do you say that the word removes ជាហេតុអីបានជាលោកស្រីហ៊ានកំណត់ថាពាក្យថាដកចេញគឺមានន័យថាសម្លាប់ចោលហើយមានន័យថាកំទេចហើយ នៅក្នុងបញ្ជីឯកសារនេះគឺគេមានសរសេរនៅខាងចុងនៃឈ្មោះម្នាក់ឈ្មោះឡាចបារីហើយណូតខាងចុងហើយបញ្ជាក់ថាដកចេញនៅ
ជាមួយនឹងជាមួយនឹងអត្តសេដៃអញ្ចឹងនាងខ្ញុំបញ្ជាក់ថាមានន័យថាធនដែរក្នុងរីម៉ាកក្នុង And my final question, Madam Witness, And if I understand your list correctly, 100 individuals who were released 3 days after the entry in S21. Do you have that document? 8 6 4 6 4 8 ខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ម្ដងទៀតឯកសារនេះចំណងជើងថាឈ្មោះអ្នកដោះលែងនៅថ្ងៃទី 26 ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ 1970មកពីកងពលប្រាំ 420មកភៃមិនមែននៅអ្វីដែលនាងខ្ញុំស្រាប់បានគឺនៅខែធ្នូមិញជាភាសាខ្មែរ I said 26 November 1977 បាទអញ្ចឹងគឺថាខ្ញុំនិយាយថាថ្ងៃទី 26 ខែវិច្ឆិកា 78 តោមកពីកងពល920 According to the OCIJ list, 47 of these people were apparently rearrested. Why, on the one hand, there's a list of 100 people being released, and at the same time, released 47 of them, prisoners. ដាក់ថាបញ្ជីដែលមានអ្នកទោសពីកងពល921នេះគឺមានខ្សែ 7 ហ្នឹងហើយនៅពេលជាមួយនឹងមានបញ្ជីមួយទៀតដាក់គេបញ្ជូនមកសង 61នេះខ្ញុំសូមជម្រាបម្ដងទៀតថាឯកសារអឺ 3/8/6/4មានឈ្មោះអ្នកដោះលែងនៅថ្ងៃទី 26 ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ 1977 ហើយលោកសួរថាហេតុអី I understand what you're saying, but there's a story appearing in various newspapers. One of the articles is on the case file. And Yuk Chang, you're well familiar with him. Yuk Chang, this particular list as an example of prisoners who were in fact released from S21. So it's not just a random example. There has been quite some publicity about it specifically. Can you say now what made you conclude that all those people who were released, 100 individuals, 47 of them apparently were rearrested? អ្វីបានជាលោកស្រីហ៊ានបញ្ជាក់ថាក្នុងចំណោមអ្នកទោសមួយរយនាក់ដែលគេដោះលែងទៅវិញហ្នឹងគឺមាន 47នាក់ត្រូវបានគេចាប់ខ្លួនឡើងវិញ យោងទៅតាមឯកសារដែលនាងខ្ញុំបានពិនិត្យមើល អ្នកទោសដែលដោះលែងដែលដាក់នៅក្នុងបញ្ជីថាបានដោះលែងនៅថ្ងៃទី 26 ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ 1977
kron tae chi banchi muay te pontae neu pe dae niang khnyom rok aekasa phseing tiet dae banchi chmuoh doich khnia dae mok pi kong pol 920 hai ban banchea tha aekasa nu keu chmuoh mneak nang tadae trou ban chap mok veng doy banchea tha kwat ban khum khluon neu monti so 21 kho I understand. I will not put the article before you, but the director of DCCAM, First, counsel's not citing an article. And there's absolutely nothing in this brochure, which is what I believe it actually is, that indicates that anyone did what this witness did, which was review all of the prisoner records. She cites here where she indicates that the date they were arrested again and cites the documents. So I don't understand the point of the question that asks her to argue with an assertion that Yip Chang has not made a definitive assertion of what happened to these people after this release date. So I think the question is improper. I will provide the Cambodia Daily article shortly at E3 number. Again, I would simply ask that you cite the article. All the article does is mention that this document exists. It does not make any representations that there was any determination on what happened to these people after that release date. It says where we what we argue is E3/7/326 But let me ask very general and Madam Witness, are you aware of បាទអស់នេះថតសំឡេង